Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: Labank Moris pe travay pou gard stabilite bann pri, li finn met 90 milion roupi lor marse depi mars 2020. Bann zelev pou kapav konplet bann prosedir admision dan bann liniversite etranze avan proklamasion ofisiel rezilta HSC, Minister Ledikasion ek Cambridge finn tom enn laranzman. Plis ki 60% dimoun dan Moris fini gagn premie doz vaksin kont COVID-19, 57 dimoun admet dan lopital ENT. Bann dernie linformasion National Communication Committee lor COVID-19 zordi. Dan Lagres, plizier mil dimoun finn kit zot lakaz akoz dife ki pe kontigne depi 4 zour, ek football, Lionel Messi finn kit Barcelone apre 20 an. Mersi ou pe get nou zournal. Labank Moris pe travay pou mintenir stabilite bann pri dan pei. Dan sa kontex la, linn fini met 2.1 miliar dolar, swa 90 miliar roupi lor marse lokal depi mars 2020, pou asir enn bon disponibilite bann deviz, dapre gouverner Labank Moris, Harvesh Seegolam, ki pe met laksan lor pozision finansie sin sa lotorite moneter la. Li presize osi ki Moris ena enn nivo konfortab lamone etranze. Abdel Bolaki. Labank de Moris finn vann 950 milion dolar amerikin lor marse lokal de zanvie 2021 a se zour, swa lekivalan 39 miliar roupi. Bann aster ti bann labank komersial, bann azan de sanz ek la State Trading Corporation. Pou le gouverner de Labank Santral, Harvesh Seegolam, sa intervansion la, li viz pou asir lastabilite de pri dan Moris, sirtou pou kontenir linflasion inporte. The bank has been able to avoid heightened Labank Santral finn ainsi kontenir bann vilnerabilite ekonomik ek finansier an vi pou soutenir lastabilite de bann pri. Nou pou kontigne pou swiv de pre le marse lokal de sanz, tout an asiran ki li bien an ord selon enn rezim flotan. And retaining a floating exchange rate regime. Lotorite moneter explik osi ki lavaler de laroupi morisienn par rapor a bann mone etranzer, li reflet levolision di marse, le to de sanz etan dikte par lof ek lademand. Exchange rate movements of the rupee are also reflected Le to de sanz de laroupi, li konpran osi bann fliktiasion internasional dan bann lamone etranzer. Labank Santral pou intervenir kan bizin pou garanti enn bonn disponibilite de bann deviz. Mo reiter egalman lapozision de Labank de Moris ki sinn pou labonn kondwit de nou politik moneter. Conduct of its monetary policy operations. An paralel, bann rezerv de deviz de Labank de Moris pe mintenir zot progresion pou atenn 7.3 miliar dolar a fin ziliet 2021, oubien 306 miliar roupi, enn nivo bien konfortab selon Labank de Moris pou kouver plis ki 18 mwa inportasion de Moris. Marse boursie finn terminn lasemenn avek enn leze ogmantasion. Lindis rannman total SEMTRI finn klotir laseans zordi a 7515,57 pwin ek finn gagn 7,17 pwin dan enn semenn. SEMDEX finn klotir laseans a 1918,45 pwin kont 1916,62 pwin semenn pase. A laklotir, kapitalizasion boursier ti a 325,37 miliar roupi. Bann zelev pou kapav konplet bann prosedir admision dan enn liniversite etranze pou bann letid tersier, mem avan proklamasion ofisiel rezilta HSC. Cambridge, avek ki Minister Ledikasion ti an negosiasion depi enpe letan, finn trouv enn solision. Se seki Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn dir zordi tanto dan enn deklarasion a MBC. Bann rezilta provizwar pou kominike an tout konfidansialite a bann liniversite konserne pou ki bann zelev kapav konplet bann prosedir ladmision. Zot kapav al MES avan le 27 out prosin. Nou rapel ki rezilta SC pou proklame le 12 out ek rezilta HSC ek lalis lorea le 17 septam. Nou ekout Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun. Kouma MES ti deza anonse, rezilta School Certificate pou ena lie le 12 out. Par kont, le rezilta di HSC, tou kom lalis bann lorea, pou proklame le 17 septam. Swit a set anons la, plizier bann zelev, bann kandida finn fer apel o MES tou kom o minister pou dir ki zot pa pe kapav konplet zot bann prosedir dadmision opre de ziniversite parski zot pa pou gagn zot rezilta e zot pa pou meet bann deadlines ki finn emet par bann iniversite. Nou finn negosie avek Cambridge e finalman, mo finn gagn enn konversasion avek le CEO de Cambridge e zot finn agree a nou demann. E laformil etan ki zot pou kominik bann rezilta ki ankor provizwar a bann liniversite konserne, me exklizivman a bann liniversite konserne. Setadir bann rezilta pou res konfidansiel afin de permet a se ki bann prosedir d'admision swa konplete avan lafin de out, setadir o pli tar le 27 out aux universités. Les candidats auront à se rendre au MES pou ranplir bann formalite ki pou otoriz Cambridge kominik zot bann rezilta provizwar aux universités concernées. Et cela dans toutes les universités, que ce soit en Angleterre, en France ou ailleurs. Labank fonsier nimerik santralize bann later agrikol piblik ek prive, deza operasionel depi le 2 fevriye pase, li sou responsabilite Landscope Mauritius an kolaborasion avek Minister Lagro-Indistri. Labank repertorie bann later ki pa okipe oubien abandone atraver pei pou lwe zot avek bann partikilie pou plantasion legim. Dan 5 mwa, plis ki 1000 dimoun finn deza soumet enn demann online pou gagn enn bout later an lokasion. Sertin finn mem koumans zot plantasion. Claudette Geoffroy Gadevadou. Dan de trwa semenn, sa de anpan later la, isi dan Belle Rive, pou akeyir bann plantasion banann. Pe prepar aktielman le terin. Sa bann terin agrikol la, zot disponib an lokasion opre Landscope Mauritius a 5000 roupi par anpan par an. Kouma mo deza plante banann, mo dir, les pli fasil, les mo met banann mem. Klima Belle Rive, se bon pou banann, nou kapav met mais, ena kann partou, me li bon pou, meyer pou banann. Proze Bank Fonsier Nimerik Santralize fer parti enn program nasional de devlopman agroalimanter ki ti anonse dan bidze 2020-2021. Li ena enn doub objektif, ankouraz bann Morisien tourn zot ver kiltir vivrier, afin ki ogmant nou otosifizans dan sertin prodwi, ek osi rantabiliz bann terin ki pa okipe ek abandone atraver pei. Landscope Mauritius ena deza 350 anpan later agrikol de Leta an bank. Li enn done elektronik, donk li online, donk ninport kisannla kapav akse sa electronic database system la. E ladan, nou liste apepre, nou met apepre 300 arpan de ter agrikol ki sibdivize an bann lo, nou ena bann lo de 1 a 5 arpan. E zot kapav klik lor sa lo la e zot kapav trouve exakteman kot li trouve, zot kapav trouv so siperfisi e zot kapav trouve ki kalite later li ete, ki kalite pliviometri dan larezion, nou donn informasion si ena irigasion dan lazonn ou pa, oubien terin la kapav mekanize ou pa. Ninport kisannla ki interese, zot kapav klik lor sa terin la, zot ranpli enn form aplikasion, zot soumet sa elektronikman. Lerla, nou assess, nou ena enn panel ki evalie bann aplikasion ki nou gagne. Lerla, nou fer enn of sa bann dimoun la, e si zot interese, lerla, zot pran later la, zot lwe li. Donk, le konsep, se ki ena boukou later ki abandone Moris, ki pa vreman itilize. E le gouvernman vinn avek sa lide, dir, be, les nou pran sa bann later ki abandone la, nou donn sa bann dimoun ki interese, plante, e koumsa nou kapav vinn self-sufficient enn zour, an nou prop konsomasion lokal. Premie faz sa proze la finn demare an fevriye dernie ek li konsern trwa aktivite prinsipal, kiltir vivrier an plin san, sheltered farming ek prodiksion semans ek plan. Dan enn deziem tan, Landscope Mauritius pou fer akizision bann terin agrikol prive ek li pou elarzir so bann aktivite pou inklir notaman lelvaz. Prezidan Sesel finn donn enn interview MBC zordi apremidi pou koz lor bon relasion ant Victoria ek Port Louis, dapre so bann prop mo. Wavel Ramkalawan finn invit Premie Minis Pravind Jugnauth pou enn vizit ofisiel dan larsipel pou ranfors davantaz lien bien etrwa ant Moris ek Sesel. Sef Deta seselwa finn osi amenn bann presizion par rapor a seki li finn dir lor Parlman morisien. Li dir ki li finn servi enn expresion an kreol pou dir ki bann seans dan Lasanble Nasional Moris boukou pli anime ek ena plis aksion ki dan Sesel. Li finn reponn bann kestion Abdel Bolaki. Monsieur le Président Wavel Ramkalawan, koman se port bann relasion bilateral ant Moris ek le Sesel? Kooperasion bilateral ant Moris ek Sesel mars tre, tre bien. Nou ena nou enn bon relasion, enn bon rapor, ofet, ki finn gagn ranforsi apre vizit ofisiel ki mo ti fer Moris. E mo ankor pe atann ki Premie Minis Pravind Jugnauth vizit Sesel e nou relasion 100% korek. E petet enn ti presizion lor ou deklarasion ki pe fer inpe laktialite dan Moris, le kontex. Fode pa ki Morisien i pran sa an mal. Sa se enn lexpresion kreol, e seki mo ti pe rod dir, se tre, tre sinp. Ki pou dir, Parlman Moris, li boukou pli anime, li ena boukou plis aksion. Nou trouve noumem, nou, bann sitiasion kot ena bann konfrontasion ant Speaker avek bann manm, li boukou pli anime. Se sa, sa lexpresion ki mo ti pe rod dir dan mo deklarasion pandan lakonferans de pres. Pena nanye ki pe insilte. E dayer, mo pa enn dimoun ki pou rantre dan bann zafer intern enn pei pou mo fer enn komanter direk lor Parlman, oubien parski sa enn zafer intern. Me sinpleman, swit a lakestion ki zournalis finn poz mwa, se te pou mwa dir ki Parlman Sesel li boukou pli timid ki Parlman a Moris. Enn an apre nofraz Wakashio, lavi finn repran normalman dan rezion Mahebourg pou bann abitan kouma bann dimoun ki travay lor lamer. Bann analiz ki'nn fer par bann laboratwar Minister Lanvironnman ek dan prive indike ki depi Novam 2020, pena okenn tras idrokarbir dan lagon, pena osi okenn prodwi toksik ki'nn detekte dan bann pwason. Lapes finn dayer repran an Mars pase dan sides pei. Sylvana Paris-Mamen. Se enn gramatin 6 out 2020, enn dizenn zour apre nofraz MV Wakashio ki finn trouv bann premie tras delwil lour dan lagon Pointe Disney dan Mahebourg. Otorite, ONG ek volonter inn demar sa zour la mem enn gran loperasion netwayaz. An paralel, enn lekip serser depi Institi Oseanografik Moris, Laboratwar Nasional Lanvironnman ek Sant Resers Albion inn prosed sak zour a bann analiz delo ek sediman lor 27 sit. Komansman Novam, bann prelevman indike ki ena enn gran ameliorasion, pena okenn tras delwil dan delo. Apartir Novam, Desam, nou trouve ki dan boukou bann sit ki ti konserne, kot lakalite delo inn netman ameliore. Le Minister de Lanvironnman ti subcontract atraver le insurer du bateau pou netwayaz a diferan sit ki ti inpakte. Donk, bann la inn pran tou bann dispozision pou netway bann tras delwil e osi rekiper bann delwil ki ti dan delo. E lot fakter, se osi le lesivaz natirel de bann sit, setadir lanatir li resikle limem e osi li permet ki, kouma dir, li rezener limem. Depi La Cambuse ziska Mahebourg, depi Bois des Amourettes ziska Trou d'Eau Douce, lapes inn repran depi le 29 Mars dernie. Bann analiz aprofondi indike ki pwason dan sa rezion la pa kontenir okenn prodwi toksik. O nivo di Minister de Lanvironnman, nou ena le komite di National Oil Spill Contingency Plan ki pe fer enn swivi de lakalite delo regilierman. Donk, zordi nou kapav dir ki kalite delo e osi kalite sediman dan tou sa bann rezion ki ti inpakte la, apar petet enn ou de sit kot pa ankor anlev restriksion, kalite delo li parfe, dimoun kapav servi li pou bann recreational activities e osi bann sediman li pa kontamine. E osi, le Minister de la Pêche, zot inn kolekte bann esantiyon de pwason dan larezion e ti outsource sa bann laboratwar prive pou fer bann analiz bien spesifik, bien pouse pou bann kontaminan simik. E sa, efektivman, inn demontre bann pwason, zot ti bien safe pou lakonsomasion. Rezion Pointe Canon a Vieux Grand Port res toutfwa enn zonn interdit. Kanta bann dese toksik, zot zestion ek exportasion res enn loperasion konplex, zot pou exporte pou resiklaz. Kanta parti aryer sa vrakie la, tan ki li pou res lor resif, bann analiz kalite delo pou kontigne. Aster sa analiz la fer enn fwa par mwa. Australien Wayne Wood, ki fek nome alatet Horse Racing Division, dir ki li swet travay avek MTCSL ek tou bann partener dan lintere spor ipik dan Moris. Enn so bann priorite, se kre bann kondision pou ogmant bann reveni MTCSL ek gouvernman. Sa divizion la aple pou asim regulatory and governance functions pou bann lekours. Kreasion enn Horse Racing Division inspire de enn bann prinsipal rekomandasion komision danket prezide par Richard Parry an 2014. Megan Bonapanaken. Responsab Future Horse Racing Division kont enn sinkantenn lane lexperyans dan lemond ipik. Wayne Wood, li enn manb bien respekte par kominote internasional lekours, li finn demar so karyer dan ladministrasion dan Sydney Turf Club ek finn servi dan plizier linstans an Ostrali avan ki li al dan bann pei Lazi. Sa profesionel ostralien la, repite pou so sans lintegrite dan aplikasion bann reg, pe atann dan Moris ver lafin sa mwa la. Aktielman dan Lostrali, li finn dir nou ki li pe aksepte sa nouvo responsabilite la avek imilite e ke li swet travay avek tou bann partener pou lavansman spor ipik. Comme vous le savez, mon intégrité a été justifiée au plus haut niveau. Fort de mes 50 ans d'expérience, couplée avec une intégrité franche et avec la coopération de la MTCSL et des titulaires de licence, nous pouvons travailler pour augmenter les revenus à la fois de la MTCSL et du gouvernement, ce qui devrait créer un flux vers les participants. De plus, j'ai hâte de rencontrer et de travailler avec la MTCSL pour présenter un véritable spectacle basé sur le fair-play et qui peut être apprécié par tous les Mauriciens. Kreasion sa Horse Racing Division la, li dekoul de bann rekomandasion Komision danket lor lekours an 2014. Richard Parry ek so de aseser, Dennis Gunn ek Paul Scrutney, ti notaman prekoniz konfie bann responsabilite regilater ek gouvernans a enn linstans separe. Anplis de sa, rapor 75 paz la ti evok bann problem ki pe tous lindistri ipik, parmi ena move administrasion, koripsion ek bann konfli dintere. Dan so intervansion lor Finance Bill mardi, Premie Minis ti dir ki gouvernman finn koumans atak li a sa problem la depi 2015, Gambling Regulatory Authority finn restriktire ek enn nouvo konsey dadministrasion ti nome. Ti ena osi ranforsman kontrol antidopaz. Ainsi, depi 2017, 27 ka dopaz ti detekte. Bann lotorite finn notaman met bann dispozision legal ek mekanism pou konbat bann akt ilegal dan sekter bann ze. Évidemment, ces mesures ne plaisent pas à cette mafia dénoncée par la commission d'enquête Parry. C'est pour cela, Monsieur le Président, qu'il y a autant de résistance. Et aujourd'hui, Monsieur le Président, à travers les amendements proposés au GRA Act, c'est une autre étape cruciale qui est franchie pour mettre de l'ordre dans l'industrie hippique et assurer sa pérennité. Premie Minis finn osi apez bann krint konsernan lorganizasion lekours. Li dir ki bann sanzman ki pe amene viz pou asir transparans ek lintegrite dan sa milie la. Le MTCSL gagnerait à reconnaître qu'avec la mise sur pied de la Horse Racing Division, il serait épargné des dépenses conséquentes liées au contrôle antidopage et de sa facture salariale la plus onéreuse. Et loin de vouloir tuer le MTCSL, comme allégué, l'opportunité est donnée à ce dernier de mieux utiliser les ressources financières qu'il continuera de recevoir des opérateurs de paris. Miz sir pie Horse Racing Division dapre Pravind Jugnauth pe vinn ainsi sanz ladonn pou lindistri ipik ek MTCSL. 60,2% popilasion dan Moris fini fer premie doz vaksin kont COVID-19, se seki minis Lasante finn anonse zordi pandan konferans de pres National Communication Committee lor COVID-19. Konsernan leta de sante bann pasian ki admet dan New ENT Hospital, de lor 57 pasian prezant bann sintom sever sa maladi la. Enn lot informasion inportan, 1400 dimoun an oto-izolman, alor ki 700 dimoun non vaksine dan karantenn. Deor, dan Lagres, plizier mil dimoun finn bizin kit zot lakaz zordi dan banlie Atenn ek plizier santenn evakie par bato, alor ki Lagres konfronte pou katriem zour aswiv avek bann dife lafore alimante par enn gro vag saler ek bann divan violan. E dan foutbol, istwar damour ant Lionel Messi, 34 an, ek FC Barcelone finn bel e bien termine, alor ki klib katalan ti sipoze anons prolongasion so atakan vedet yer, ki kontra finn expire le 30 zin. Barca finn anonse ki Arzantin la pa pou res dan sa klib la, kot li finn vinn apre plis ki 20 an, enn bann meyer zwer listwar avek FC Barcelone. Messi, oter sis Balon dor, finn zwe 778 match ek limem meyer biter avek 672 gol. Nouvel letan avan nou termine. Sitiasion zeneral antisiklonn dan sid Maskaregn pe mintenir bann divan modere lor larezion. Previzion pou prosenn 24 er, mi kouver lor lansam pei pandan lanwit avek ti lapli lor bann oter. Ti lapli demin gramatin, prinsipalman lor plato santral, par laswit pou fer botan. Lamer pou for andeor resif avek bann laoul depi sidwes de lord de 2 met 50 ek pou ameliore tigit-tigit demin gramatin. Bann sorti an otmer dekonseye zordi tanto. Soley pou leve demin dan Moris 6 er 37. Nou zournal fini isi. Mersi, bonn sware e bon wikenn.